Finn ariv 7 er. Mersi ou pe swiv linformasion an kreol lor MBC. Anou get ansam bann tit ki nou pou devlope dan sa edision la. Star Knitwear pe angaz li pou pey bann indemnite a so bann travayer ki li finn lisansie, me li ape dimann letan neseser pou fer li. Finn ena zordi enn reynion tripartit. Apre plizier mwa fermtir, larout Samarel, ki nou apel osi larout 52 Kontour, finn reouver sa zedi la. Enn parti sa larout la, asterla pli larz ek pli sekirize. Finn anrezistre plis ki 200 nouvo ka VIH sida ant zanvie ek zwin 2024, enn ogmantasion ki konsern sirtou bann misie. PILS ape kontign so bann zefor sansibilizasion atraver bann workshop. Ek laba deor dan Izrael finn remet a Lakrwa Rouz lekor kat otaz, parmi de zanfan. Premie minis izraelien dir ki se enn zour de dey. Madam, misie, bonswar. Star Knitwear ape angaz li pou pey bann indemnite a so bann travayer ki li finn lisansie, me li ape dimann letan neseser pou fer li. Ti pandan enn reynion avek minis travay, Reza Uteem, sa zedi la. Reprezantan bann anplwaye konserne, Riaz Chuttoo, ti osi laba ek li finn exprim so swe ki lizinn la onor sa langazman la. Minis travay finn anonse ki gouvernman pou organiz enn salon de lanplwa le 1er mars pou fasilit reklasman bann travayer lisansie Star Knitwear dan bann lezot antrepriz. Anou ekout minis travay Reza Uteem o mikro Abdel Bolaki. Ben, aujourd'hui, nou finn ena enn rankont ant bann travayer, zot reprezantan, reprezantan Star Knitwear, de mem ki bann ofisie. Donk, nou pe met latet ansam pou trouv enn solision. Nou priorite azordi, se ki tou sa bann travayer morisien e etranze ki finn lisansie par Star Knitwear, nou priorite, se ki zot gagn tou larzan ki dwa zot dapre lalwa, pa zis zot severance allowance, me osi tou kontribision ki konpagni ti sipoze fer avek MRA konsernan CSG, konsernan PRGF, konsernan bann tan de servis ki pa'nn peye, bann vacation leave ki pa'nn peye. Donk la, nou gagn enn commitment de lapar du patrona ki zot pou pey sa bann kitsoz la. E nou demann zot sifre li, dir nou konbien li pe koute e kan zot pou pey larzan ki zot dwa. Medical Council finn refer ka Dokter Nishan Mohiputh, chirizien plastisien, a Medical Disciplinary Tribunal. Sa linstans la pou bizin determine si bann konplint ki'nn fer kont sa dokter la zot fonde ouswa non. Mo rapel ou ki Dokter Mohiputh sispann depi le 13 fevriye pou neglizans medikal alege ki finn menn a dese mazistrat Varsha Bifun Durga an zwiye 2024. Nou fer lepwin avek Sylvana Parimamon. Apre lamor mazistrat Durga, enn deziem plint finn depoze kont Dokter Nishan Mohiputh. Sa ka la osi, li konsern enn neglizans medikal pandan enn loperasion liposision. Avan li fer operasion mazistrat, li ti fer pou mwa. Mo'nn res apepre 6 mwa dan bann lopital. E ler ki li ti apel mwa, ti apel mwa pou fer enn ti lipo. Kan mo'nn al laba, li'nn fer enn operasion bien mazer avek mwa ki pa ti previ avan. Mo ti pe gagn difikilte respire e mo ti avek bann douler atros. E mo ti resi raport li Medical Council. Medical Council inn sispann sa dokter la le 13 fevriye e dokter la, li, de so kote, li pe konteste sa desizion la. Ka finn refere a Medical Disciplinary Tribunal sa zedi la, enn ka ki pou pas devan laziz Gayatri Jagessar-Manna. Li pou bizin dir eski bann plint porte par Konsey Lord bann medsin li fonde ou pa. Medical Council lerla pou deside ki sanksion pou pran. Kan tribinal fini fer so lanket, lerla li pou advise council. Sa bann sarz ki council inn mete la, inn resi prouve oubien pa'nn resi prouve. Lerla li pou advise nou lor la. Ase si tou sarz ki council inn mete kont medsin la inn prouve, lerla nou pran sanksion ki bizin la. Nou ena severe warning, nou ena reprimand, severe reprimand, nou ena sispansion, radiasion konplet. Mazistrat Varsha Biffen-Durga, ki ena de zanfan, ti ena 43 an kan li finn mor an zilye 2024. So dese ti arive swit a bann konplikasion lie a enn liposision. Rapor lotopsi ti dir ki so lintestin ti perfore. So fami ti port plint kont dokter Nishan Mohiputh. Sa dokter la, li finn deza perdi so plas de fwa, dabor dan lopital, answit dan enn klinik prive. Lor plan diplomatik, Premie Minis Dokter Navin Ramgoolam finn zwenn azordi tanto bann reprezantan Fon Mondial, The Global Fund, a lokazion pou pas an revi kooperasion ant Moris ek Fon Mondial. Sa linstans la finans Repiblik Moris pou depistaz, tretman ek prevansion VIH sida depi 2010 ziska ler. Sa led la finn kout 18 milion dolar. Enn kontrandi Dinesh Siari. Portfolio Manager Fon Mondial, Dokter Gal Jor, finn akeyir par Premie Minis Dokter Navin Ramgoolam dan batiman Trezor. Enn rankont kot finn pas an revi led finansie ki Fon Mondial akord Moris pou konbat VIH sida. Depuis 2010, donc presque 15 ans, le Fonds mondial a déjà décaissé plus de 18 millions de dollars américains pour accompagner l'île Maurice dans la lutte contre le VIH/SIDA. Il y a un montant d'à peu près 2,3 millions de dollars américains pour soutenir la riposte au VIH ici à l'île Maurice pendant les 3 ans, c'est-à-dire de 2024 jusqu'à 2026. Nous avons été assez impressionnés par la forte collaboration entre le gouvernement de l'île Maurice et les acteurs de la société civile. Sa delegasion la, li an vizit a Moris pou enn dire d'enn semenn, ek zot finn zwenn bann responsab diferan minister, biro Organizasion Mondial Lasante dan Moris, ek osi bann ONG. Larout 52 Contour finn reouver depi azordi gramatin apre plizier mwa fermtir. Enn parti sa larout la, li aster la pli larz ek sekirize. Avan, sa larout la ti danzere, sirtou kan ti ena gro lapli. Bann lotorite ape dimann piblik res vizilan ek bann polisie pou osi prezan si neseser. Mo propoz ou enn reportaz Candy Mangra. Li ti ferme depi le 18 mars de lane dernier. Larout B103, koni kouma larout 52 Contour, ti fer lobze de travo lor 1 kilomet pou amelior sekirite bann izaze. Li aster la boukou pli larz, ki permet enn pli gran nonb veikil pase. Larout B103, se enn larout ki ti pe fer fas a boukou bann difikilte, sirtou kan ti ena bann gros pli, pli toransiel, siklonn. Nou rekonstrir larout egzistan, nou amenn larout pli a linteryer pou kapav gagn enn baz pli solid, e anmemtan, nou fer bann stabilizasion dikote montagn e anmemtan dikote di ravin. Pou sa bann travo la, lexpertiz sinwa finn et egalman solisite. La China International Water and Electric Corp finn partisip o santie. Nou pa ti ena expertiz lokal pou sa kalite semin la, pou stabiliz sa semin, parski enn kote nou ena ravin, lot kote montagn, donk finn ena boukou koupe, inn bizin koup montagn, e inn bizin stabiliz kote ravin. Priorite de priorite, seki nou pou demann bann izaze de larout isi, pa pans pou fer rali, parski semin la vremem li vinn enn tre zoli larout. Gramatin, ti ena bann lotorite ki ti al sir plas pou get bann travo. Sa larout anblematik la, li relie La Gaulette a Grand Bassin e li tre frekante par bann touris. Nou koz aster la, lak sakre Ganga Talao, se enn lak mitik ki venere par bann milie krwayan pandan bann selebrasion Mahashivratri. Grand Bassin, li res sant devosion, enn landrwa kot bann devo trouv lape. Mo invit ou dekouver listwar ek spiritialite sa plas sakre la. Enn reportaz Ashita Regou avek bann zimaz Kevin Biari. Ganga Talav, enn lak mistik, trankil e profon, ki sitie a anviron 550 met daltitid. Li antoure avek enn lafore verdwayant, enn sinbol sakre pou bann Morisien, me osi pou bann Indou de antie lemond, kar delo sakre di Gange finn deverse dan sa lak la, ki ogmant so valer spiritiel pou bann krwayan. Se isi mem, lor so bor, ki bann ritiel ansien pratike. Mantra Om Namah Shivaya, li rezonn dan ler, Li amenn enn lenerzi divinn a tou bann dimoun ki prezan. Ganga Talav, li osi enn pwin de rankont ant limin e le divin, enn sanktier kot lam trouv lape, kot nou rekonekt a noumem e a liniver. Se la mem. Bann manm di group Sri Ganesha finn devers delo sakre di Triveni ki zot finn aporte de Lind. Sa delo la, nou finn amenn li, nou pe melanz li isi avek tou bann vidhi vidhan, e nou panse ki zot tou pou gagn sa benefis ki ti pou al laba la, zot finn gagn li isi mem, parski Pali Talav, Ganga Talav isi, li parey kouma Prayagraj laba, li ena sa mem shakti la. Enn sant spiritiel kot ena boukou bann lenerzi, bann vibrasion pozitif. Kan ou gagn tou sa personn la pe ale avek enn lespri pozitif, avek enn lespri devosion, enn lespri kot nou tou pe ale pou demann lagras divinn, alor ou trouv tou dimoun ena bann pozitivite ki et dan lezalantour. Vinn Ganga Talav pou bann devo, se enn moman de pirifikasion, de refleksion e de renouvo spiritiel. Sa pelerinaz la sinboliz enn vwayaz a linteryer, enn vwayaz ver larankontre avek noumem e avek le divin. Bien trankil, kalm. Kan ou vinn la, ou bliye tou zafer, hein. Ou bliye tou traka, tou traka, ou fini bliye. Ou vinn la, ou asiz enn tigit, ou relax. Sa ki tien. Ou bizin ena enn lafwa. Si ou pena lafwa, ou pa pou trouv nanye. Partou mem bon mem, me isi enn lot lenerzi. Wi. Mo pe anvi marse vini avek zanfan. Inn fini gagn bien lontan, 40, 45 an. Et c'est ainsi ki sou le regar bienveyan di die Shiva, ki Ganga Talav li kontign reyonn avek tou so lalimier spiritiel e li akey bann lam an ket de lape e pirifikasion. Nou ansene ek sa konsta la, bann nouvo ka VIH sida finn ogmante pandan premie semes 2024 dan Moris, sirtou akoz bann misie. Fas a sa sitiasion la, pe met dibout bann aksion sansibilizasion ek pledwaye pou ranfors prevansion ek depistaz. Finn ena enn workshop ki finn organize par PILS semenn pase. Anjali Siratan Fulchan ape dir nou plis. 279 nouvo ka de VIH finn resanse de zanvie a zin 2024, ena enn ogmantasion de 51,6 % par rapor a lamem period an 2023. Ena enn os ki finn marke partikilierman se lezom, kot bann ka la inn preske double, pasan de 111 an 2023 a 202 an 2024. Le sujet même, c'est un sujet très challenging et c'est un grand défi devant nous en tant que Pou lit kont sa tandans inkietan la, PILS finn organiz enn latelie de sansibilizasion ek de pledwaye a lasante sexiel. Lobzektif la, se ankouraz le depistaz, dekonstrir bann tabou ek ranfors bann politik de prevansion. De manier a se ki kan ena non-zizman, dimoun kapav santi zot pou exprim zot osi lor seki zot anvi. E otomatikman, le non-zizman, li akonpagn de la konfidansialite. Bann zenn, zot pa santi zot konserne par lamaladi de VIH. E zot pa rod fer depiste, e ena fwa li tro tar, zot reaktif, me zot finn kontaminn lezot dimoun. Se sa enn problem ki nou gagne, e boukou zenn pa kontan servi prezervatif. Ouswa zot gagn onte pou al pran prezervatif dan farmasi ou dan sipermarse. HIV, li pa ki transmet par relasion sexiel, me osi par enn partaz de serin kontamine. Boukou bann zenn pe rant dan ladrog. Parmi bann partisipan, ti ena bann reprezantan di minister de la Jeunesse et des Sports ki zwe enn rol kle dan laprevansion opre de bann zenn. Atraver nou bann latelie e osi avek nou lekip de prevansion de PILS, nou ena nou bann personel ki al direkteman travay avek bann zenn lor sa size la. En tant que comme formateur, cela nous permettra de revoir un peu nos formations aussi et être plus adapté pour le terrain, pour les jeunes. Bann zenn, zot mem, zot konsian de linportans d'enn meyer edikasion sexiel. Nou bizin plis, kouma dir, fer bann zenn e osi bann adilt realize ki lasante sexiel li enn zafer ki vreman inportan. E osi kot nou bizin koz lor bann trik ki vreman tabou, ki konsidere kom tabou an 2025. Mo trouv li inportan ki nou met pli boukou lanfaz sur la prévention au niveau des jeunes. Alor ki bann sif du VIH an os, li inportan ki bann parti prenant mobilize an brizan le tabou e an ankourazan enn lapros pli ouver ek edikativ de lasante sexiel. Bann defi sekter kann ti o sant bann diskision 64em Asanble Zeneral Aniel Mauritius Cooperative Agricultural Federation Limited. Finn osi ena eleksion trwa nouvo direkter. Minis Lagro-Indistri finn koz lor mank mindev ek bann solision pou ed bann planter. Dokter Arvin Boolell finn anons anplwa 1000 travayer etranze depi Lenn pou fer fas a mank mindev. Bann lezot detay avek Sarah Ono. Bann peti planter pe fer fas prinsipalman akoz le mank de mindev. Mauritius Cooperative Agricultural Federation Limited inn fer so 64em Asanble Zeneral Aniel. Dan bann diskision, bann nonbre defi ki bann planter kann pe fer fas, notaman mank mindev. Nou ann ed bann planter kann ki zot an difikilte, nou kone, me selman avek le bann institision ki ena dan lindistri kannier, nou pe fer enn fason ki zot pou et soulaze dan le zour a venir. Pou palie a sa problem la, minis Lagro-Indistri pe anvizaz pou anplway 1000 travayer etranze ki vinn depi Lenn. Nou bizin inport omwin 1000 travayer de Lenn pou le sekter de la canne à sucre. Nou rekolte, nou azout valer, nou kapav travers lafrontier. Deza nou dan Kenya, nou dan Tanzani, nou ti dan Mozanbik, parski seki nou apel le savoir-faire, la konesans de Morisien dan le sekter koni mondialman. MCAF, ki pe selebre sa lane la so 75em aniverser, regroup 112 sosiete kannier ek 5117 planter lor enn siperfisi total de 5000 ektar sou plantasion kann. Sandponic, se enn teknik plant legim avek disab silis ek dilo dan plas servi later. Dan kad promosion sekirite alimanter, Liniversite Moris finn met dibout enn proze pilot an sa sans la. Shrina Padou ek Rupeshna Joda. Sandponics, li enn teknik lagrikiltir inovan e angaz nouvo proze pilot sekirite alimanter Liniversite Moris. Plizier lavantaz konekte ar li, li nesesit mwins dilo, pa bizin boukou lespas e kapav fer pous enn variete legim ek fri. Nou pei bizin kapav prodwir saki nou konsome. Dan nou curriculum a liniversite, nou inkorpor le nouvel teknolozi. E pourkwa pa nou vinn avek bann sistem de container gardening oubien le Sandponics, kot enn personn si pena ase plas kot li, li kapav met enn ti sistem kot li gagn so elvaz pwason, li gagn protein e li gagn legim anmemtan. Pou sa metod la, servi disab silis ek dilo kouma landrwa kiltir. Bann dese pwason azir kouma enn angre natirel olie later ek konpos. Pou enn sistem Sandponics, nou ena pou set up enn fish tank ek enn bed kot nou plante. Alor, so bed nou plante la, pou ena disab ladan, ki nou apel sa bann silica sand, ek pou ena enn fish tank kot pou ena nou pwason, ek pou ena enn laponp ki pou pran dilo la depi dan fish tank la, li pou avoy dan bed. Avek Sandponics, ou kapav plant diferan bann crops. An term dilo, li bien water efficient. Alor, nou kapav dir, once nou ranpli dilo dan sistem la, sistem dilo ki pou sirkile. Ek nou pena pou azout inpe dilo ziskan li evapore, se tou. Sirveyans an laboratwar osi form parti sa inisiativ la. Bann tes ki mo pou bizin fer, se mo bizin teste dilo. Dilo li bien inportan parski mo bizin monitor komie kantite manze mo bizin donn pwason la. Mo pa kapav donn li bien tigit, mo pa kapav donn li boukou osi. Parski si mo donn li tigit, plant la osi pa pou gagn ase nitrian pou li pouse. E si mo donn li boukou osi, bann rasinn, bann tom pous la, li kapav brile. Alor, mo bizin teste bann kote so bann nutritional quality, kote so vitaminn. Sa proze la, finanse par Higher Education Commission, pou fer so sime ziska bann lekol maternel, primer ek segonder, avek bann sant kominoter e kooperativ. Deor, dan kad trev dan Gaza, Hamas finn remet kat serkey avek lekor kat otaz izraelien a Lakrwa Rouz sa zedi la. Premie Minis Benjamin Netanyahu dir ki se enn zour dey pou Izrael. Sef negosiater Hamas finn osi anonse ki liberasion bann dernie otaz ki ankor vivan pou fer samdi. Nou get aster la bann nouvel letan, sitiasion zeneral divan leze ape soufle lor nou rezion, bann previzion pou prosenn 24 er. Letan pou kouver tar aswar ek dime gramatin avek lapli dan lest ek lor plato santral, dime tanto pou ena bann devlopman niaze tanporer dan lwes, kapav osi ena bann lapli lokalize. Ek bann previzion pou Gran Basin, pou ena inpe lapli azordi aswar ek dime gramatin, dime tanto aport inpe niaz, letan pou korek, lamer pou move andeor prizon avek bann laoul 2 met 50, bann sorti an otmer, ek osi dan bann lagon lesid zot dekonseye. Soley pou leve dime gramatin 6 er 4. Otan donk pou sa biltin la, madam, misie, mersi ou finn swiv li. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Kontign port ou bien. A biento.